Om Swastiastu, kami dari Klinik Utama Merdeka Medical Center ingin menjelaskan bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Batuk dan bersin merupakan penyakit menular dan media penularannya bisa melalui udara. Maka dari itu, pentingnya kita perlu mengetahui bagaimana etika batuk dan bersin yang benar untuk mencegah penularannya. Pertama, gunakanlah masker jika kalian sedang batuk dan bersin. Jika tidak ada masker, gunakanlah tisu sekali pakai untuk menutupi hidung dan mulut. Atau gunakanlah lengan bagian dalam untuk menutupi hidung dan mulut. Buanglah tisu atau masker sekali pakai yang sudah selesai dipakai pada tempat sampah. Selanjutnya, kalian wajib untuk mencuci tangan agar terhindar dari virus dan bakteri yang menempel di tangan. Baik, demikian penjelasan dari kami tentang bagaimana etika batuk dan bersin yang benar. Sekian dan terima kasih.